Dwi wastad 'di meddwl fod y lle yma yn esiampl cynnar o sut mae camgymeriadau'n cael ei gwneud pan yn cyfieithu o'r Gymraeg gwreiddiol i'r Saesneg. Achos dwi'n dychmygu ymwelwyr yn dod a gofyn i rywun lleol fatha am enw'r lle yma, Rhaeadr Ewynnol, a bod rheini 'di meddwl bod Ewynnol yn swnio'n debyg i wennol a dod i fyny fo Swallow Falls, pan mewn gwirionedd Foaming Falls bydda'r cyfieithiad cywir, achos ewyn ydy'r stwff gwynedd yn gael pan mae dŵr yn byrlymu, de. Ond erbyn ffindio, mae ddigon posib fy mod i'n neud cam ar creadur lleol dychmygol yma, achos mae yna gofnod o 1773 o'r rhaeadr yma yn cael ei alw yn Rhaeadr Ewynnol, achos fod y dŵr yn fforchio neu'n hollti wrth fynd lawr y crigia ac yn edrych yn debyg i gymffon wennol. Felly weithiau, mae'n rhaid pwyllo cyn dechrau traethu'n does. Ond mae yna un enw yn yr ardal yma sy'n gyfarwydd, hen iawn, a does dim dadl i gael. Carreg Cantiorix ydy hon. Mae'n dyddio nôl i'r cyfnod yn fuan wedi'r Rhufeiniaid adael Ynysodd Prydain. Mae'r geiriau'n deud yma gorwedda Cantiorei, dinesydd o Venedotis, cefndar maglus yr ynad. Ond y gair Venedotis yma sy'n bwysig i ni, achos fersiwn cynnar iawn ydy hwnnw o'r enw Gwynedd. Hwn felly ydy'r cofnod cyntaf un sydd gynnon ni o Wynedd fel lle neu deyrnas. Mae Venedotis yn golygu tir y Feniau. Llwyth o Iwerddon yn wreiddiol, a mae'n gofnod o'r cyfnod ar ôl i'r Rhufeiniaid adael, pan oedd 'na nifer o Wyddelod wedi setlo yn yr ardal yma. A dros amser fe newidiodd a datblygodd yr enw Venedotis i ddod yn Gwynedd. Felly diolch i'r sawl nath naddu'r garreg yma dros 1000 o flynyddoedd yn ôl, mae'r enw i weld a'i deimlo hyd heddiw. Dim camgymeriad a dim dadl.